Бүгін биһиги саха сирен тыһынча 902 тыһынча 930 сыллардағы национальна бопруонуна түмүктерин туһунан кепсетиэхпит. Муусуттар хүрбэттес күнүгөр тыһынча 900 сүрбетке сыллаакка РСФСР президиума саха асыыр түрүттүүрүгөр постановление ылынар. Ол курдук кине составар Жокускай, Өлөөхүмэ, Бүлүү, Үөһэ жаң уо куруктара кирбиттере. Уопсая ол кемигер киһитин ахсаана 299 сылы 5 тыһынча. Бу ылынынан биһиге дойдубут РСФСР составыгар кирбите. Мантат сагалаан агыс сыл устата үгү сыарахан кем күүтер. Максим Кирович Амосов сурайарынан сағуруттан келбит штаб начальнига әлбәқ репрессияны сағалабыд. Төһәмә гражданский сәри түміктәмітін дәйін біхи жоммут националист ден отчетауы кемне ыарахан аты иңер биттер. ГУП бюро секретаря Лебедев телеграмма үппыд. Положение создается острое. Подавление беловандизма возможно при почти поголовном истреблении местного населения. Ден исқоһоннох ыарахан сурук барбыт. Ити курдук саха сирин ихинäҕэ кыра гражданский сэрии саҕаламмыт. Партия салайыта улурьян сүрдэх оруннаах түмүкэ кэлбиттэрэ. Саха интеллигенциятын булааска чугаһаппыттара. Максим Кирович Амосов национальная интеллигенция сургун ихитнери. Внутренняя политика автономной Якутии будет способствовать возрождению культуры якутской национальности. Долг интеллигенции активно и горячо взяться за строительство автономной Якутии. Дойдубут жана саха автономиятын туттуутугар күстәх өләне сагалылар. Ол курдук бастыкы бүтүн саха учредительне себет муньягар аксыны хүббе хеттес күнүттен тыгынча 902 сыл 919 күнүн тыгынча 903 сылыга дылы үрдүкү исполнительне уна законодательне органнар терилибиттер. Составыгар хүббе бехес кихикирбит. Председателинен Платон Алексеевич Слепцов Аюнскай болбут. Салгы Совет народных комиссаров оннас саха СССР правительствода терилибит. Онна сүрін ылыныларынан болбут. Сүріне саха тыла сударствынай тылынан ылынмыттар. Российской Федерация өйбірінен саха асыр бастығы андайду сери ининәға қахайыстыбата. Тыынчы 900 сүребе сыллаққа чөлігер түйірбіттірі. Ол күрдік тыынчы 900 сүрбеға сыллақ ағыны саха серігер 600 тыынчы сүйі, 300 тыынчы сылғы бар әбет. Бу курдук национальный иитыкка биһиги бэйэбитин күүскэ көмүскэнэн РСФСР биһиэхэ утары баран сүрдээх элбэх оскуола библиотека бөҕөтө тутуллар териллэр. Саха ытчатын соҕуруу куоракка үөрэхха ыыталлар. Түмүкке тиэххэн аада. Саха автономна социалистическая республиката гражданская сэрии сытыырхайан бара турар кэмигэр саха бастыгы чаҕылхай басыбыыттара Максим Кирович Амосов, Степан Максимов Аржаков. Исидор Никифорович Барахов. Платон Алексеевич Аюнускай. Күстәк турорсулунан үгіз сырыларын терилибите. Саха автономна Советская Социалистическая Республиката теригиге улахан кирсилях мөккөр түмүгүнен революция ининәгә арасыя составыгар кирер саха уабалхан сирен уотун бүттүүнү онунан халлары ситихилибите. Тыынча 902 тыынча 902 агыс сылларга урулубут искык. Биһиге республикабы тыынча 902 агыс, тыынча 991 сылларга олох жаах академике өттүнен сайдыытыгар бөҕө тирах болбута. Автономиялах республика анал туругун ылы саха сиригер иннике олох жаах академике өттүнен сайдыытыгар модун көгүлүү күүһү уонна тыа хайыстыбатын чөлүгер түһэриге. Бурамысылнахы олох жаах әйгетин, науканы, үөрәғи, доробай қарыстабылын тетимнәқтік сайынларыға күйәғы кіберді. Әйхе кепсәтлер, Хадар медиатын корреспонденттері Алена Ксенофонтова, Ванесса Чувашова. Көпсөп қадері.